Saya ingatkan, saya bukan saja buat video ini, tetapi untuk mengulas kenyataan daripada laman Twitter dari ini adalah minimum gaji orang Malaysia dalam bentuk US dollar. Boleh katakan lebih tinggi daripada jiran-jiran negara ASEAN kita kecuali South Korea. Perbandingan Indonesia versus Malaysia yang menarik. Gaji UMR di Malaysia bikin melongo bandingkan dengan UMR tertinggi di Indonesia. Di Indonesia, betul. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Merreact TV. Oke, apa kabar hari ini? Mudah-mudahan kabar daripada kalian semuanya semoga baik-baik saja. Oke teman-teman, di video kali ini jom kita reaction bareng nih salah satu video yang bertajuk tentang gaji UMR di Malaysia bikin melongo bandingkan dengan UMR tertinggi di Indonesia. Tertinggi di Malaysia, tertinggi di Indonesia, gajinya terendah di Malaysia. Gaji terendah di Malaysia tuh gaji tertinggi di Indonesia loh teman-teman ya. Pengen tahu terbukti apa enggak? Oke, kita lihat videonya, kita simak bersama. Jom play bersama, let's go. Dan ini akan membandingkan gaji UMR di Malaysia dengan UMR tertinggi di Indonesia. Menyoroti perbedaan mencolok yang bisa menarik perhatian. Perbandingan UMR Indonesia dan Malaysia, siapa yang lebih unggul? UMR di Indonesia bervariasi tergantung pada kabupaten, kota atau provinsi. Dengan UMR tertinggi sebesar 5.200.000 di Kabupaten Karawang, Jawa Barat. Di tempat saya dan di bawah UMR itu terendah sebesar 1,9 juta di itu di daerah saya tertinggi 2,5 juta, paling rendah 1.500.000. beberapa daerah. Malaysia Berbeda, memiliki rata-rata gaji bulanan sebesar Rp2.500 Malaysia, wow, sekitar 8,3 juta, dan upah minimum per bulan sebesar Rp1.500 Malaysia, sekitar 5,1 juta, menjadikan salah satu negara dengan upah tertinggi di Asia Tenggara. sahabat Indonesia yang menonton video ini, suka saya ingatkan, saya bukan saja buat video ini, tetapi untuk mengulas kenyataan daripada laman Twitter dari negara anda sendiri yang mengatakan bahawa apa yang Indonesia patut belajar daripada kemajuan Malaysia. Bagaimana ekonomi negara saya boleh maju dari Indonesia. Sebenarnya hasil yang kita nampak pada hari ini pada negara Malaysia adalah kerana kebijakan pemimpin-pemimpin kami yang terdahulu. Pemimpin-pemimpin kami mengamalkan dasar ekonomi yang betul daripada tahun 1970 sampailah pada lewat 2010. Tapi potensi negara Indonesia itu jauh lebih besar daripada negara kami. Walaupun Indonesia jauh lebih awal merdeka pada kami, tetapi duka citanya pada ketika pemerintahan Soekarno pada tahun 1945 sehingga 1967 hampir tiada pembangunan dekat Indonesia. Malah dasar Soekarno membuatkan inflasi merayap. Indeks kos tarikh hidup dekat Indonesia meningkat daripada 100 pada tahun 1958 kepada 600,000 pada tahun 1967. Kiranya boleh kita katakan bahawa pembangunan negara Indonesia bermula dan kosong pada zaman pemerintahan Soeharto. Dalam masa yang sama, dekat tanah Melayu ataupun dekat Malaysia pada ketika itu, di bawah kepimpinan Tun Razak dan juga Tun Hussein, telah mengubah ekonomi Malaysia yang bergantung kepada ekspor bahan mentah kepada gantian input. Pada ketika inilah kita dapat lihat pembangunan infrastruktur mula digiatkan. Usaha daripada Tun Razak atau juga Tun Hussein On telah menyediakan tapak untuk zaman industrialisasi di bawah Tun Mahathir pada tahun 1981 hingga tahun 2000. Pada ketika inilah zaman beliaulah menyebabkan ekonomi negara kita melonjak ke tahap baru. Boleh lihat peningkatan ekspor Malaysia mencecah 100% daripada KDNK pada tahun 1980-an. Walaupun Soeharto menjalankan dasar yang lebih kurang sama, tetapi tidak cukup intensiti yang ada seperti mana yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Malaysia. Maka ketika inilah yang kita namakan sebagai pemisahan besar ekonomi Indonesia dan juga Malaysia yang pertama. Kedua pula berlaku ketika zaman krisis kewangan pada 1997 hingga 98 dekat Asia. Kali ini Malaysia bertuah memiliki Lah dan juga Datuk Seri Najib Razak yang ketika itu mengubah dasar ekonomi negara kita kepada
kepada meliberalisasikan pelaburan dan perdagangan dan mula mengurangkan kebergantungan kepada ekspor. Di zaman inilah FTA dan juga FBI menjadi tumpuan utama negara kita. Dalam masa yang sama, Suharto cuba untuk mengamalkan dasar yang sama tetapi gagal cekap dengan Malaysia kerana fasiliti dekat Indonesia tidak sebaik di Malaysia. Tuan Razak dan juga Tuan Tun On telah menyediakan tapak untuk pembangunan infrastruktur di Malaysia dan kemudian disambung oleh Tun Mahathir pada zaman beliau yang kita kenali dengan pembinaan projek mega yang sangat mengasyikkan. Kekurangan infrastruktur menyebabkan daya saing ekonomi Indonesia tidak mencapai apa yang kita capai. Indonesia ialah sebuah negara kepulauan. Jadi untuk menghubungkan antara pulau dan pulau yang lain memerlukan infrastruktur yang berkelas dunia. Jadi atas sebab itulah carta ease of doing business yang dikeluarkan menunjukkan bahawa Indonesia lebih rendah berbanding dengan Malaysia dan Singapura. Indonesia pula lokasinya kurang strategik, jauh daripada laluan perdagangan utama dunia. Dek kerana itulah Jokowi pada zaman pemerintahannya menumpukan 100% tumpuan kepada menaikkan infrastruktur dekat negara Indonesia. Idea Jokowi seperti poros maritim dunia sebenarnya adalah untuk cuba meningkatkan daya saing Indonesia. Atas sebab itu, saya berpendapat bahawa sekiranya Indonesia memiliki pemimpin yang tepat yang mampu menyambung legasi Jokowi, insya-Allah potensi Indonesia jauh lebih besar daripada Malaysia. Sebab itu, ada badan-badan dunia meramalkan Indonesia pada tahun 2050 akan menjadi ekonomi keempat terbesar 2050. Tapi untuk jadi seperti itu, Mustahil. Indonesia perlu ada pemimpin yang tepat. Buat masa sekarang, Indonesia adalah naga yang sedang tidur. Bergantung kepada siapa yang mampu mengejutkan naga ini. Ini adalah Mudah-mudahan minimum ya. gaji orang Malaysia dalam bentuk US dollar. Boleh katakan lebih tinggi daripada jiran-jiran negara ASEAN kita kecuali South Korea, Singapura dan juga Hong Kong. Tapi saya terkejut juga banyak negara yang dekat benua South America ni gaji diorang minimum lebih tinggi daripada kita. Tapi kena ingat, inflasi dekat serta-serta negara dalam South America sangat tinggi. Contohnya macam Argentina dengan Venezuela. Dan sebab inilah kenapa Bangla datang ke negara kita untuk cari rezeki. Tidak hanya Bangla, banyak negara yang datang ke Malaysia, termasuk salah satunya Indonesia yang datang ke Malaysia untuk menjadi pekerjaan dengan gaji minimum tertinggi, teman-teman ya. Terendah di Malaysia itu tertinggi di Indonesia, teman-teman ya. Gila kan? Sumpah, Malaysia ini makmur dan maju, teman-teman ya. Seharusnya Indonesia ini belajar kepada Malaysia. Memang Indonesia negaranya luas tapi kaya. Kenapa rakyatnya miskin-miskin? Itu yang jadi sebuah pertanyaan lah buat kita sebagai rakyat Indonesia sendiri. Dan tidak dinafikan juga, inilah antara sebab kenapa orang Malaysia nak kerja dekat Saudi Arabia. Rusia pun boleh kata miskin juga, kecuali Putin dengan ahli politik yang lain. Europe ni benua yang power, minimum wages diorang 5 ke 6 kali ganda lagi tinggi daripada negara kita. Sekiranya jika anda fikir negara US ni mempunyai minimum wages yang paling tinggi, fikir 2-3 kali dulu, tengok Australia punya. Sebab tu orang Malaysia ramai nak migrate ke Australia, kerja ke sana, cari rezeki kat sana. Follow saya untuk tahu lagi tentang ilmu emas dan kewangan. Meskipun UMR Malaysia lebih tinggi daripada Indonesia, namun tidak sebesar perbedaan UMR antara Indonesia dan Singapura. Mengapa biaya hidup di Kuala Lumpur hampir sama dengan biaya hidup di Jakarta, tetapi gaji rata-rata di Kuala Lumpur 2 Lebih hingga tinggi. 3 kali lipat daripada gaji di Jakarta? Betul kan? Kok bisa? Biaya Kok hidup bisa? di Kuala Lumpur hampir sama dengan biaya hidup di Jakarta, tetapi gaji rata-rata di Kuala Lumpur 2 hingga 3 kali lipat daripada gaji Lebih di besar. Jakarta. Karena penduduk Malaysia sedikit dan kekurangan tenaga kerja. Negara-negara teluk yang kaya minyak seperti Kuwait, UAE, Saudi Arabia, dan lain-lain juga memiliki penduduk yang sedikit dan harus mengekspor tenaga kerja asing yang harus dibayar lebih supaya mereka tertarik datang ke negara mereka. Oh, tidak Kuala Lumpur juga. tidak rasis dan memberikan jatah kepada penduduk setempat untuk tinggal tuh kan, di Kuala Lumpur tidak agar rasis. tidak Gila. dipenuhi oleh pendatang. Hal ini membuat investor asing senang berbisnis di Kuala Lumpur dan membuat Itu Kuala penarik, Lumpur lebih teman-teman. makmur. Kuala
Tentu agar semua investor masuk ke negara. Indonesia kan tidak mau yang seperti itu. Andai mau, pasti tidak seperti ini rakyatnya. Ngapain kerja keluar kalau di Indonesia masih ada kan seperti itu. Singapura berhasil menarik perhatian etnis asing seperti Arab, India, Cina, Nepal, Inggris, dan Afrika. Wow. Serta memiliki kota Putrajaya dan Cyberjaya Gila, yang keren. menjadi pusat bisnis dan pendidikan tertinggi. Oke teman-teman semuanya, itulah video reaction hari ini. Itulah perbandingan gaji UMR Indonesia dan gaji UMR di Malaysia. Gaji tertinggi di Malaysia itu perbandingannya gaji terendah UMR di Indonesia. Di daerah saya UMR itu 2.500.000 per bulan teman-teman ya. Itu gaji minimum tertinggi. Yang terendah itu 1.200.000 lah. Kurang lebih seperti itu. Tapi kalau di Malaysia itu gaji terendahnya itu masih 5 juta teman-teman. Terendahnya gila. Mudah-mudahan Indonesia seperti Malaysia bisalah ngelola negara sebesar ini. Tidak hanya oke lah, Indonesia itu negara besar. Tapi keuntungannya banyak. Punya tambang nikel, tambang emas, biosulfat dan sebagainya. Tapi kenapa tidak bisa dikelola dengan baik teman-teman? Andai bisa, Arab Saudi kalah loh. Arab Saudi hanya memiliki tambang minyak doang. Tapi Indonesia banyak, tambang emas ada, tambang bara. Wah, pokoknya Indonesia ini kaya. Tapi kenapa tidak bisa membuat negaranya lebih maju daripada Malaysia atau negara lain? Seperti itu kan pertanyaannya. Oke, silakan komen teman-teman. Oke, telah video hari ini buat teman-teman yang suka dengan video ini silahkan tinggalkan like, komen, dan share. Jangan lupa juga subscribe. Baik, kita akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.